Douleur de se reprendre. Douleur de se reprendre aux choses d'autrefois, et de chercher son nom sur les lèvres quittées, et de rentrer dans les maisons déshabitées, dont le jardin tressaille encore à notre voix. Car le cœur du jardin, à travers les années, le doux cœur du jardin surpris du cœur que j'ai, murmure, c'est bien lui, mais comme il est changé, qu'ont vu ses yeux pour être ainsi des fleurs fanées. Là, le jardin a bien fini d'être odorant, car il n'a plus que les chrysanthèmes d'octobre, les pénultièmes fleurs, vieillards, d'un luxe sobre, couronne de l'été qui va se dédorant. La nuit vient. La nuit vient, couchant s'éteint comme un grand âtre. Le feuillage qui mue est moins vert que bleuâtre. Et tel arbre qui, sous trop de soleil pliait, cligne des feuilles, bouge et se voue inquiet, en un frémissement de douleur musicale. Entre les rameaux de rue, le couchant s'intercale et met des fonds de roses anciens, de gris cendré, où le soleil éteint survit, comme filtré, et langoureusement dans l'arbre persévère, interstice son feu, comme peint sur du verre. Et l'arbre, dans le soir, s'offre, délimité, l'air d'un vitrail où tombe un jour d'éternité. Cloche, le dimanche, attristé de cloche, remémore les bonheurs espérés qu'on n'aura pas eus, les bonheurs dont, enfant, on parlait à Jésus, dans l'église aux vitraux roses comme une aurore. Car les cloches, avec leur puérile voix et leur cheminement qui trébuche si frêle, on dirait par moments d'une âme qui se fêle, sont les rêves et les désirs de l'autrefois. Tant d'espoir qu'on avait, tant de jeunes pensées, trop tendres pour la vie qui n'ont pas grandi. Cloches de leur jeunesse, à la mort fiancée, et qu'on revoit dans cette fin d'après-midi, et qui s'en vont en cette fin d'un long dimanche, finir parmi la lune ouvrant sa tombe blanche. Certains matins pascal, quand le ciel est d'azur, oh cet azur d'avril qui n'est pas encore sûr, les cloches font songer à des communiantes, dans des robes de mousseline anémiantes, dont la blancheur bouffante alanguirait le pas. Cloches de pureté qui s'éloignent, là-bas, infantes de Jésus qui lui sont fiancés, cloches en des ampleurs de jupes balancées, on suit dans le vent le rythmique départ, au-delà de la vie, à travers le brouillard, qui se déroule en beau linge de sainte table, et voici qu'on croirait dans l'aube délectable, dont la mysticité s'apparie à la leur, les voix s'agglomérer en robe de pâleur, aux cloches cheminant, si douces et câlines,
Elle semble vraiment faite de mousseline. Nénuphar, sur le canal, parmi des herbes ossieuses, un nénuphar vit en exil, comme étranger, mais si plein, dirait-on, de choses précieuses. Il se tient quoi sur l'eau trouble et n'ose bouger. Ah, cet air blanc de première communiante, cet air de guimpe close aux doux plis tuyautés, ces linges plus intimes, jamais ôtés, dont l'adhérence stricte est certes anémiante, mais le font presque un peu plus vierge et sans péché. Nénuphar, cher candide et qui n'est pas nubile, corps dont rien ne s'avère en la robe immobile, nénuphar tout pieux et tout endimanché, qui semble attendre, avec la peur qu'un pli se froisse, que la procession en passant le cueillit, lui tout en blanc et par avance recueilli, pour faire dans l'encens le tour de la paroisse. Nénuphar, innocence unanime, en mes corps, fleur digne d'escorter la Madone et la chasse, aussi chastement blanche au-dedans qu'au dehors, fleur qu'on devine bien tout en état de grâce. Première communiante, l'heure de porter un secret, vaporeuse, en falbala de mousseline, avec des yeux un peu comme des cornalines, et leur bouche d'œillet sur lequel il pleuvait. Elles vont vers Jésus comme on va vers la vie, des berlines aux portières armoriées, les mènent comme de petites mariées, sous le voile dont la blancheur les unifie. Unanime blancheur qu'on dirait assortie à leurs âmes qui sont innocentes. Et telles, les voici s'avançant, les doigts juxtaposés. Et, sur le banc drapé de linge et de dentelle, elles vont se pâmer au contact des hosties, entrebâillant leur bouche ainsi qu'à des baisers. Légende. Un saint béni de Dieu, dans sa calme cellule, s'occupait à tresser des brins de paille d'or. Il travaillait, fervent, comme une lampe brûle, inattentif au bruit vague du corridor. Même la blancheur fait ombre. Cette tunique, quoique blanche, tachait d'une ombre le mur blanc. Cependant, il songeait que l'ombre était unique, et qu'étant solitaire, il était ressemblant. Donc il œuvrait sans cesse avec la paille folle, et s'en faisait un nimbe, une souple auréole d'or pâle, auréole de clair, de lune avec laquelle il avait toujours l'air d'un saint comme on en voit peint dans les vieilles Bibles. Tel le poète aussi, tisse ses vers flexibles pour occuper ses doigts dans l'attente du ciel, et de ses brins de paille, il ceint son front profane et son nimbe par jeu, comme d'un or réel, auréole d'un or fragile qui se fane.
carillons. La musique des carillons est pastorale. Aux temps anciens, dans un commencement de lune, quelques bergers musiciens entendit toutes ces bêtes l'une après l'une qui balançaient les cloches de leur cou et faisaient un concert de musique inégal. Or le berger devint sonneur et, nostalgique de prairies et de troupeaux qui bêlent doux, il les ressuscita dans sa haute demeure par de jumelles sonneries. Clochettes comme au cou des chèvres, cloches comme au cou d'un taureau, tout le tintement d'un troupeau qui s'éloigne, qui se rapproche, et, dans l'air assombri, s'achève comme un rêve. Oh, bondissons, troupeau mécanique des cloches. Soir, au calme de l'ombre indistincte, au silence du logis clos, le carillon du beffroi teinte, et ses sons semblent les halos du cadran qui, sur la tour, hante comme un clair de lune qui chante. La bûche brûle, opiniâtre, elle s'enflamme chaque fois que le vent noir souffle sur l'âtre, avec un bruit presque de voix. Oh, le vent dans la cheminée, la chambre est toute enluminée. On songe à des choses finies, à tout ce qu'on avait rêvé, procession sans litanie, maison où rien n'est arrivé, tout le passé dont on est vieux. Oh, les lampes comme des yeux. Les pâles lampes nous regardent ceux qui ne sont plus. Et les miroirs un peu nous gardent, les visages irrésolus. De tant de morts que nous aimâmes, ce soir, le vent porte leurs âmes. Souvenance, morne veillée, pourquoi tant d'essais de bonheur? Toute vie dépareillée, la bûche comme un sacré-cœur, dont la cendre saigne en silence, le vent la perce de sa lance. La chambre est triste à cause d'elle, triste à cause de nous aussi. Sa peine à la nôtre se mêle, et tout s'en va dans l'air transi, fini en un peu de fumée, par qui la chambre est résumée. La passante, ô toi qui t'en allais dans le soir taciturne, ô toi qui t'en allais, ô toi qui remuais de la tristesse en toi comme une eau dans une urne, ô toi dans la tristesse, tire à ma tristesse, nous qui nous en allions, parmi la rue où le jour baisse, évitant de marcher du côté des rayons. Nous qui nous en allions du côté de la rue, où l'ombre des maisons est grise, toi qui m'es apparu, ou toi qui m'as compris et toi que j'ai comprise. Car les heureux, d'instinct, ne marchent qu'au soleil, et les tristes marchent à l'ombre, et de nous en aller du même côté sombre, nous nous sommes sentis pareils. J'ai compris ta détresse et toi mon amertume, martyr d'un idéal trop beau, ô moi qui dans tes yeux regardais des tombeaux,
Ô toi qui dans les miens regardais de la brume, tristesse sans issue qui était la nôtre, moi résigné, toi trop pâle d'avoir longtemps saigné. Oh, nous qui aurions pu être heureux l'un par l'autre. J'allais je ne sais où, tu allais autre part. Ô toi qui t'en allas, ô toi Silas, ô moi Silas, d'un amour impossible et qui viendrait trop tard. Nous nous sommes quittés comme dans un adieu, sans nous être parlé pourtant. Oh, cette angoisse, petite mort, puis une cloche de paroisse, et nos yeux se sont faits des adieux, jusqu'à Dieu. Pour le tombeau de Verlaine, c'était toute douceur et nuance et sourdine, de lys pure qui serait sensitive, et d'une figure de clarté qui serait claire de lune, figure de béguine ou de visite indigne. C'était tout falbala et brume en écharpe, c'était toute musique, en pleurs d'être charnel, et frisson d'une harpe qui serait une aile, car les ailes du cygne ont la forme des harpes. Et c'était tout sincère élan d'âme et Marie, qui s'élevait d'en bas vers la Vierge Marie. Oblation de soi, sans plus de subterfuge, et réponse pieuse à tout divin reproche, et tout azur de cœur, ouvert aux humbles cloches, qui me l'a fait aimer comme le ciel de Bruges. Pour la gloire de Mallarmé, c'est tout mystère et tout secret et toute porte, s'ouvrant un peu sur un commencement de soir, la goutte de soleil dans un diamant noir, et l'éclair vif quand les bijoux des reines mortes, une forêt de mâts disant la mer, des hampes, attestant des drapeaux qui n'auront pas été, rien qu'une rose pour suggérer des rostés, et des jets d'eau soudain baissés, comme des lampes. Poème, une relique est dans le reliquaire, invisible et pourtant sensible sous le verre, où les yeux des croyants se sont unis en elle. Poème, une clarté qui, soi-même avare, scintille, intermittente afin d'être éternelle, et c'est, dans de la nuit, les feux tournant d'un phare. Aloy Fowler, déchirant l'ombre et brusque. Elle est là, c'est l'aurore. D'un mauve de prélude enflé jusqu'au lilas. S'étant taillée des nuages en falbala, elle se décolore, elle se recolore. Alors c'est le miracle opéré comme un jeu. Sa robe tout à coup est un pays de brume. C'est de l'alcool qui flambe et de l'encens qui fume. Sa robe est un bûcher de lys qui sont en feu. Dans ses chiffons en fleurs du clair de lune infuse. Ensuite, il émane une fraîcheur d'écluse. Et, comme l'eau tombant qui s'engendre de soi,
Les gaz ont jailli par chutes graduées, telle une cataracte ou liquide nuée. Or, dans ces tourbillons, son corps s'est tenu quoi? Tours qui brûlent, hissant des drapeaux d'incendie, cèpe d'une vigne aux clairs tissus en espalier. Un repos. De nouveau, voici qu'elle irradie. Une chimie en fièvre sut multiplier ces jaunes en halo, ces affluents de rouge, que c'est presque un vitrail en fusion qui bouge, presque une éruption qui pavoise la nuit. Or, comme le volcan contient toutes ces laves, il semble que ce soit d'elle qu'elle a déduit ces rivières de feu qui la suivent, esclaves, onduleuses, sur elle, en forme de serpent, arbre du paradis où nos désirs rampants s'enlacent en serpents de couleur qu'elle tresse. Un repos. Ben voilà, prodige d'Iriel, qui, pour se rassurer en émergeant du gouffre, tout s'est habillé avec de l'arc-en-ciel. Seuls ses cheveux, un pédage encore les souffre. Mais le jardin en fleurs de sa robe est calmé. Sa robe est jardin exclusif d'azalées, où, dans les plis qui sont de l'ombre en des allées, des papillons brodés mettent un temps de mai. Cependant qu'avec des envergures nouvelles, déployant ses tissus, soi-même se créant, elle aussi se transforme en papillon géant, et n'est plus dans le soir qu'un rêve de deux ailes. Un repos. Elle vient, les cheveux de verrou, influencés par ses nuances en démence. On dirait que le vent du large recommence. Car déjà, parmi les étoffes en remous, son corps perd son sillage. Il fond en des volutes. Propice obscurité, qu'est-ce donc que tu blutes pour faire de sa robe un océan de feu, toute phosphorescente avec des pierreries? Brunhilde, c'est toi, reine des Valkyries, dont pour être l'élu chacun se rêve un dieu. Mais comment? Plongeur arrive en route vers la perle, traverser tant de flots de satin embrasé, et toute cette robe en flammes qui déferle. C'est fini. Brusquement l'air est cicatrisé de cette plaie en fleurs dont il saigna. L'étreinte de l'infini ne nous dure qu'un court moment. Et l'ombre de la scène où la fresque fut peinte, bien noire comme notre âme, pensivement. Prière. Le soir tombe. Prions pour les pauvres malades. Je songe à ceux qui sont dans leur chambre, reclus, les paralytiques, les perclus, ceux qui ne sortiront jamais plus. Le soir tombe. Prions pour les pauvres malades, pour les irrémédiables phtisiques qui rêvent de candide amour, d'émoi physique et d'un mariage en musique. Le soir tombe, priant pour les pauvres malades. Je songe à ceux des salles d'hôpitaux, pâles sur l'oreiller de leur lit sans rideau, qu'on n'appelle plus que d'un numéro. Le soir tombe, priant pour les pauvres malades, pour ceux que mine un vague mal occulte, par qui leur visage, en ivoire, se sculpte, tapotant sur leurs vitres, comme on ausculte. Le soir tombe, prions pour les pauvres malades, pour les petits enfants surtout, fragile neige, qui si vite ont l'air d'un lys dans un piège, d'une hostie en fleurs qui se désagrège.
Le soir tombe, prions pour les pauvres malades, pour ceux qui sont malades d'avoir faim, de n'avoir jamais eu de vin, qui font des projets sans fin. Le soir tombe, prions pour les pauvres malades. Je songe à ceux qui vont mourir, vraiment trop là. Peut-être voit-il des oiseaux des lilas passer dans l'air des glas. Le soir tombe, prions pour les pauvres malades. La veille du dernier jour de l'an. C'est encore une année en fuite et qui s'enfonce, qui va s'éteignant dans l'âtre avec la cendre. La chambre se recueille et tout elle se fonce, et le reflet, dans le miroir, semble descendre. La bûche lentement dans l'âtre se consume, la chambre songe, encore un peu enluminée, par la bûche qui est déjà presque posthume, chaleur de la dernière bûche de l'année. Ô bûche qui va finir, toute noircie et calcinée, elle fut la branche vivante, geste d'ombre qui fait des caresses à l'herbe, éventail de feuilles qui s'éventent. Et la voici qui va mourir. Elle se tord et s'exacerbe, pour une minute encore. Le vent dans la cheminée s'afflige comme un corps, en sonnant la lalie de l'amour entané, avec la bûche terminée. L'année aussi avait été une branche de notre vie, verdure de printemps, suivie du feuillage d'or de l'été. Aux branches à présent dépouillées, se survivant encore un peu, dans sa robe de feu, qui sera bientôt robe grise, année en fuite, déjà presque désapprise, déjà presque oubliée. Ainsi les choses vont, tout se hâte, trébuche, dans l'éternité sans fond, l'année avec la bûche avec l'année. On entend s'affliger le vent, et tout va s'achevant en un peu de fumée. Souvenir, souvenance, bon été près de la mer, travail fécond dans le jour clair, pour œuvre d'un long temps conçu. La mer s'allongeait, vaste comme mon projet, entreperçu entre les sables blonds des dunes étagées, tranquilles éminences, où des fleurs piquaient leurs dragées. Dans le cadre de ma croisée, je voyais partout des chaloupes, par calmes groupes, s'approchant avec leurs voiles apprivoisées et les gestes de l'équipage. Allait-il atterrir sur ma page? La plume mordait comme une encre. Je sentais se rythmer mes pensées, selon les barques balancées. Toute la mer flottait dans l'encre. Souvenir, souvenance. Les dunes qui s'échancrent laissaient apercevoir les vagues, une à une. Les vagues qui toujours recommencent. Oh, ce déferlement, parallèlement. Moi-même en proie à la lune, comme la mer. L'âme s'agite et c'est la lune qui l'amène, flux et reflux d'une autre mer, dans l'âme humaine.
Souvenirs, souvenances. Après l'été, le bon hiver. Moins de rayons, plus de nuances. Le bon hiver près de la lampe, à qui son abat-jour met un halo de tulle. Si calme jour, si calme soir, avec des livres, des estampes et le prolongement de soi dans les miroirs. Et l'on récapitule l'année où rien n'est arrivé. Nul vol d'oiseau ne s'est défatigué sur la maison au toit de tuiles. Oh, cette vie un peu trop immobile. Toujours le même rêve inachevé et le même canal au long du même quai. Toujours les mêmes livres et aux vitres, toujours les mêmes fleurs de givre. Année encore pareille aux autres, qui s'en va. Hiver, été, printemps, automne, et le ciel monotone, trop monotone qu'un ne va. Souvenir, souvenance, et tout est refrain de romance. Encore une nouvelle année, encore une bûche allumée. Dans l'âtre noirci, le bois pétille, gaiement flambe, dans mon cœur aussi. Il ajoute sa flamme à la lampe, et les ombres sur le plafond, en dansant, s'en vont. Une chaleur neuve s'épanche, l'année éclot comme un dimanche, une nouvelle année encore. Le vent dans la cheminée est plus triste comme le son du corps. Encore une nouvelle année. Encore une bûche allumée.